Chwng tabuk oro sokpaikha hatai kotor na bo, hatai kotorni part kaisa, hwnkhe o jaga Sinai kami hinwi Athuk Kwthang. Chwng oro phai srapsa jora naiphika chwng khnakha o jaga gairing rok tangjak natural. Chini gairing, chini borok rokni agini tongmung chamung rok o jaga norok kiphilwi nukphai phinai. Saka o kisa naidi son ni nok chwng nukya balugwi thangkha. O jaga o gairing son bai khe naithok khe tangjak. Tei o gairing o oro achuk phai khe oro jottoni kuchuk, hatai kuchuk o tola norok kisa phunukna tola bwswk tola o. Tei abo pore chwng omswk kuchugo, omswk kuchugo chwng phaijak tabuk o jaga o je phainai norok phaimano swkangni sal rogo bo. Tai o jaga o bo phainai Sunday o inauguration khainai hinwi khwnao chwng oro je samung tang tongnai rokno nukha. O jaga natural nobar AC chwng gari o AC chawi nogo AC chawi tongna nangya oro phaino norok natural ni nobar norok chawi mannai. Tamo khe kaisa koimung tongnai jottoni thani o chini tongthokmung jahate buini bagwi khoti wngya twi a kok bar bar no ma sao waire wai ma sao. Tangwi hwnkhe chwng o jaga tourist place ba o jaga o chwng nobar chanani ba boyar kaham, sipungno phainani. Hwnkhe ah jaga o jotono takhuk bukhuk mililai kiching kama phailaio hinphano jahate o jaga o, o jagani poribesh, environment nosto wngya twi o jaga norok chamung rok manwi rok tubui phaibo jahate discipline babe tongnani. Tai swkangni sal rogo bo oro je naikani khai tongnai rok dustbin ni bebosta rok borok bo khlai lai thung. Hwnkhe chini je oro phainai rok bo haino je chamani manwi rok packet rok jahate yang yang khibiyawi chini sompotno chwngno rokha ma khlainai, chini ha rokno chwngno naikolwi ma tonnai. Abo hai kheno kaisa oro je naithokmung, o naithokno chwng teibo naithok rwi thesana hwnkhe nini ani chini jotonino chubachu nango, jotonino ah jaga o yak bai yak kaisa bai kaisa manjulainani nango. Hwnkhe bwskangni sal rogo oro chwng khwnao teibo restaurant rok wngnai ba obo hai gairing rok teibo swnamjaknai. Hwnkhe abono phaidi chwng oro je naikani khai tongnai ba bono je twi tului tongnai borok bo bono kaham kheno naithung. Tai o jagani kami amchaini gana guni rok borok bo haino nugwi tongkhai sohojogita khlai lai thung. Kaisa bai kaisa khoroksa bai khoroksa chubachu khlai lai. Mwchang rwi naithok riwi tisanani tei o jagano o hano naithok rwi mwchang rwi tisanani. Jotoni thani no koimung tongnai, bulai, walai, toklai, nasrilai, jolilai, bebakno khibiwi chwng obo hai khe naikhe kwbangma jagao tabuk oxygen pailai sina laima tongo. Phiya o jagao phaikha hwnkhe norok original yang yang buphang waphangni oxygen kaham khe manwi tongo o jagao. Lengmani bui baksa baksa bohrok sajagwi phaiphano bohrok sama komi mano. Ang logi phainai kisa kisa bohok sajagwi tongkha hinwi khwnao. Phiya oro nobar chawi bo tisa komiwi thangkha. Hwnkhe abo hai kheno jotono no jak abo kisa mwnwi kothok samani se. Tamo khe chini omo hai kubui chasani boyar kaham mankha hwnkhe chini khapang srangwi phaio, chini tongthaio ba chini tong kosongo chwng teibo kwchang kwchang khe tongwi tongmano. Phiya o nobar kwchang chama haino tongmung kwchang bo chwng tubulaiano joto thani o kokno kwcharo.